إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, доьалгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, 57-гӀа аят. Амма цул хьалха, 57-гӀа аят. Сийлахь волчу Дала боху, ас ма-аллара, хьалха вай ма-аллара, Дала цхьа хӀума де бахь, иза вайн дика долу бен ца олу Дала хӀума де. Дала вайга цхьа хӀума де бахь, и вайн дика долун бен ца олу Дала де. Вай цхьаъ ца деш, ца Ӏайтархьама иштта олуш дац. ХӀара хӀума де, хӀара дича дуьненахь, эхартахь шуна дика хир ду хьуна, али эцу маьӀнехь олуш ду. Эцу кепара Дала цхьа хӀума ма де бахахь, и хӀума Дала вайга ма де боху, и вайна дуьненахь, эхартахь вайна вон долу дела. Вон долу дела, цундела. Эцу кепара Дала гӀиллакхаш кхоьллина вайна, амма и гӀиллакхаш цхьаболчара леладо, вукхара ца леладо. Адамийн шен са дуй, цуьнан меженаш ю дегӀан санна. Масала, адамийн меженаш муха ю? Хьалоцур вай, аьтту куьг ду хьан, аьрру куьг ду хьан. Аьтту куьгца, масала, хӀума дӀа а кховдий, аьтту куьгца хӀума хьа а эца. Амма гезо лела мегар дац. Аьтту куьгца яа а юу а, амма аьрру куьгца яа мегар дац. Аьрру куьгца хӀума юуш волчух гезо олу. И гезо лела мегар дац, масала. Аьлчи массо а хӀуманна тӀехь Дала хьикмат делла вайна, хьехар делла вайна. Эцу кепара синна меженаш ю. Син меженаш хӀун ю хьуна аьлча, комаьршалла ю, писалла ю. Комаьршалла иза цуьнан аьтту куьг ду, писалла иза цуьнан аьрру куьг ду. Цундела луш долу куьг гӀоле ма ду хьаоьцучул а, эцу кепара аьтту куьг гӀоле ма ду аьрру куьйгалла а. Эцу кепара комаьршалла дика ма ю писалла а. И шиъ а хьан сица йолуш ю. Хьан сица писалла а ю, хьан сица комаьршалла а ю. Амма хьо комаьрша хилахь, и хьан са кӀелхьардер ду эхартина. Амма хьо пис хилахь, и хьан са дакъаздер ду эхартина. Хьо комаьрша хилча, комаьрша волу стаг цӀаьллиг цӀа эшамехь хир вац, къелур вац, амма цо и къелар бахьана долуш я вехаш хир вац иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хӀара ша долу хӀума кхоллале хьалха, хьо кхоллале хьалха, 50 000 шо хьалха, ахьа мел юур ю, ахьа мел тӀедухур ду, шадерриге яздина чекхдаьккхина дӀадирзина ду. Хьайн рицкъ чекхдаллалц хьо кху дуьнен чуьра ара а вер вац. Амма хьайна яздинчул я совнах гулдийр дац ахь мел дукха болх барх. Хьайна яздинчул я кӀезиг хир дац хьуна, ахь цхьа а болх ца бичи. Ахь болх барца доьзна дац хьан рицкъ. Хьан рицкъ доьзна ду Дала хьуна яздинчуьнца. Амма бахьанаш вай леладо, вай уьш леладан дезан дела. Масала, дийцарехь цхьа дийцар ду кхечу жайнахь. Цхьа стаг хилла гӀамар тӀехь хьавогӀуш, цунна цхьа гӀу гина. И гӀу чу кхевдина, доцца аьлча, шершина цу чу воьжна. ТӀаккха цу чу воьжча, вала ца велла-кх и. Амма мохь хьоькхуш лаьа цхьаьнга, гӀо ден шена бохуш. Юха цу кхечу тӀех волчунна хезна-кх и гӀовгӀа, цо хьоькху мохь. Иза цунна тӀе а веана, шен муш чу а кховдина, цо и доцца аьлча хьалаваьккхина-кх. ТӀаккха ваша цецваьлла, вай муха воьжна хьо бер санна кху чу, аьлла цо цуьнга. Муха вожа хьо кху чу, аьлла. Жима ма вац хьо. И дийца дӀаволавелла-кх. Амма вукхо дуьххьара хьалаваьккхина, цуьнан къа а хетта, шегахь шура хилла цунна, цунна шура а елла, цо шура а мелла, чу муха воьжна хьо, аьлла. И дӀадийца дӀаволавелла-кх, со иштта хьавогӀучу хенахь, иштта чу хьаьжира со, аьлла, и дуьйцуш лаьттачохь юха чу воьжна-кх иза. Эццу чу вожарехь велла иза. Цигахь боху жайнахь. И дуьххьара чу ваьллачу хенахь, цуьнан волу меттиг и яра, вала везаш йолу меттиг и яра. Аьлча адам Дала цунна яздеш хан ю, меттиг ю. ХӀокху меттехь хьо лийр ву, хӀокху хенахь аьлла. ХӀокхул ахь рицкъ а дуур ду. Амма и ша лен волу меттиг чу ваьллачу хенахь, цуьнан рицкъ хӀинца дисина дара. Цуьнан дисина долу рицкъ и мала езаш йолу шура яра. Цундела хӀинца и ца велла. Цундела бахьана хӀоьттина и стаг хьалаваьлла, шена йоьгӀна йолу шен шура цо дӀамелла. И шура дӀамеллачул тӀаьхьа цунна Дала яздина долу рицкъ чекхдаьлла, аьлча и вала везаш ву. И меттахь юха кхин цхьа а бахьана доцуш, юха чу ваьжна, и меттахь велла иза. Шен тӀаьххьара рицкъ дӀа а деа. Цундела хьуна Дала яздина долу рицкъ, хӀара ша долу дуьне дуьхьал даларх, хьуна схьа а догӀур ма ду. Хьуна язда ца динарг, хӀара ша долу дуьне хьуна и дала гӀортарх, хьуна дала лур ма дац. ХӀунда аьлча Ар-Раззакъ, иза АллахӀ ву. Ризкъ луш верг, иза АллахӀ ву. Со вац, хьо вац, цхьа а вац. Вайн нагахь санна вовшийн цхьа хӀума лахь, иза Дала вайга вовшийн йолуьйтуш ю. «وما تشاءون إلا أن يشاء الله». Шуна цхьаьллиг цхьа хӀума лаа ма ца лаьа, АллахӀана лиъначул тӀаьхьа бен. Нагахь санна суна хьуна цхьа хӀума яла лаахь, Дала суна лаийта хьенехана хӀума дӀалолла аьлла. Ахча далахь, юург ялахь, тӀейогӀург ялахь. Цундела цигахь и суна баркалла дац иза, бакъдерг аьлча. Ала деза вовшийн, Дала са йолла баркалла, Дела реза хуьлийла. Амма Дала суна омра делла, дӀало аьлла, и до хьуна яздина ю и. Сан киснахь ю и, ас къахьегна а ю и, суна карийна а ю и, амма яздина хьуна ю иза. Суна мела а хуьлуш хьан дола йолу и хӀума. Суна мела хуьлу, хӀунда аьлча сан карийна, сан долахь ю и делахь. Делахь Дала суна сан дагана омра лой, сан дог, сан са кӀаддой, писал сан эша йой, Дала соьга хьуна дӀайолуьйту. Эцу кепара хьоьга суна схьа. Цундела Дала яздиналг бен дац вайгахь. Дала яздинарг бен дац, и хаа деза. Доцца аьлча, писалло ваха хаийний, комаьршалло я бахам эшийний цхьа а вац кху дуьнен чохь. Муххале а комаьрша мел хуьлу, стеган сий, даьхний хьаладолу дуьнен чохь, эхарт дийнахь. Амма пис мел хуьлу, цуьнан сий охьадолу, цуьнан даьхний гӀелло, и шадерриг дӀадолу. Дала хьуна яздина долу хӀума эхарт дийнахь юьхьӀаьржа хуьлу. Дала хьуна яздина долу хӀума, масала, хийла болх бина воцуш дех даьхний дуьсу. Дех даьхний дуьсу. Дакъа дуьсу, хӀусам юьсу, бахам буьсу, ахча дуьсу. И шадерриге хьуна яздина дера. Хьан да дӀавела, хьуна диси, масала. Я цхьамма совгӀатана елла хьуна, йоккха хуьлийла, я жима хуьлийла хӀума. Дала боху тӀаккха. 37-гӀачу аят чохь, сурат Ан-Ниса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Писал лелош берш. Нахана писалли тӀехь омра деш берш. Аьлча пис бу уьш ша дӀа ца луш, къуьйла цара. Дала ца лаьа цунна доллушехь. Суна хийла нах хаьа бехаш болуш, бевзаш болуш. Соьца гергарло ду церан, инзаре шорта ахча ду церан. Шайна ши сом зе хилча, гӀагӀнехь белха уьш. ЗӀай тухий. Шена къаьхьа де зе хилла шена. Со вела а воьлуш Ӏа, цо до къамелехь. ХӀунда аьлча, цунна бакъдерг аьлча хилла долу зе дац. Цхьа а зе ца хилла цунна. ХӀунда аьлча цуьнан шорта ду и ахча, цунна шена мел ду ца хууш бохург санна. Амма цунна шен цхьа капек зе хилча, доккха зе хилла хета цунна. Амма вехаш волу стаг шен 10 туьма дайчи, Дала дала а делла дӀа, къе волу стаг шен 10 туьма дайчи, Дала дала а делла дӀа а эцна олу, кхин холчу ца хӀутту. Вехаш волу стаг холчу хӀутту. И шадерг хӀун ду, цо писал шена тӀе яьккхина дела. Ткъа иза бехачу наха хӀун олу, бехачу наха вовше ло хӀума, дукхахьолахь. ХӀокхо тоьлларг цунна хӀара ло, вукхо тоьлларг кхунна важа ло, хӀокхо тоьлларг цунна маша ло, вукхо тоьлларг кхунна ло, юха хӀокхо тӀеюху коч ло, вукхо хӀара торш шорта ахча ло, хӀокхо сахьт ло, вукхо важа ло. ХӀунда аьлча ша дӀаяларх тера цунна шена схьалур юй хаьа цунна. Аьлча кхечу кепара аьлча, ша хӀума йовш воций хаьа цунна. Ас тахана лур ю, цо кхана суна лур ю. Я кӀант зуда яла йора, я йоӀ маре йоьдийла, цара вовшийн даккхий совгӀаташ до. ХӀунда аьлча тахана ас, кхана суна, сан хӀума йовш яц боху цо. Амма къечо ялийча, ехча, цигахь хьа хӀума ца до цо. ХӀунда аьлча цу къечун схьаелла цхьа хӀума яц. И пайда боцу хӀума а леладо иза бехачу наха, дукха болчара. Наггахь берш бен бац шайн даьхни хьакъ дӀалуш. Наггахь берш бен бац лулахочун, гергарчун, мискачун, къечун хьакъ дӀалуш, боберийн хьакъ дӀалуш. Царна эхарт дийнахь иза бале дер долуш ду. ХӀунда аьлча церан бахам буьсур болуш бу, цуьнах царна бала пайда хир бац. Хьан бахамах пайда маца хир болуш бу? Ахьа иза Делан дуьхьа сагӀа а лахь цу тӀехь. Доцца аьлча, хьайн бахам тӀера ахь делла долу сагӀа, дина долу дика, цуьнах пайда хир бу хьуна, кхидӀа хьан цхьаьллиг цхьа пайда хир бац хьуна, хьоьх дуьсур долуш ду и. ТӀаккха Дала муха боху: «الذين يبخلون», писал лелош болу нах, къуьйлуш, дала ца лууш сагӀа. «ويأمرون الناس بالبخل», нахана омра до цара писалли тӀехь. Масала, дӀавахана дела, хьан хьоьга хӀун хӀоьттина и яла, хьан мила ву и яла? ХӀинца цхьаъ хила везаш ву цуьнан иза. Шен иштта дӀавахийтахь, ша хила везарг ву хьуна, хила езахь цунна а лорера хьуна. Доцца аьлча, цхьацца хӀумаш дуьйцу цо, кхечаьрга ма ло бохуш. И боху Дала: «ويأمرون الناس بالبخل». Нахана омра до цо, ма ло бохуш. Аьлча, хӀунда луш ю ахь? Хьо елча хьуна хӀун хир ду цунах? Уьш дукха бара вай яла а, тоьар ду елларг бохуш, и къамелаш до цара. Уьш дукха хезна вайна. Цундела Дала шена уьш бовзарх тера боху. الذين يبخلون, писал лелош берш, ويأمرون الناس بالبخل. Кхечу нахега а писал омра до цара. Аьлча ма ло, оьшуш дац, тоьар ду, дукха делла. ويكتمون ما آتاهم الله من فضله, иштта Дала шайн комаьршаллица делла долу хӀума къийла а къуьйлу цара. Ӏеламнаха кхузахь ши маьӀна ду аьлла. Дала шен комаьршаллица шайна делла долу хӀума цуьнах къуьйлу боху ши маьӀна ду боху. Дуьххьарлерниг, вехаш волу стаг, аса хӀинца ма-аллара, воьлхуш хуьлу боху. ХӀара бала тӀе беана, догахь зе хилла тхуна, хӀокхахь Ӏедал дийна цо иштта дӀаяьккхина, хӀокху дӀакъовла гӀерташ ду, Ӏалалай, масала, 1 миллион зе хилла, хӀокхуьнан и миллион шу дуккха ду. Амма шена хин долу и миллион дуьйцу цо. Цуьнан цигахь 100 эзар, 100 эзар миллионаш ду. Амма и 1 миллион дуьйцу цо. Хьуна гергахь дукха ахча дуй, амма цунна иза церг Ӏоттал бен хӀума яц. Амма воьлху и цу тӀехь. ТӀаккха гуттар дога дӀа хьажо деза, хӀокху са хьажо деза, хьоьга ахь цхьа хӀума алахь, хьоьга и ца алийта, цо шен бала буьйцу цо, ахь чул чӀогӀа ванах саг киснахь ша йолу кабек дӀаелла шу дара те аса хӀокхунна олий хьо хьалтӀавоккхуш. Баккъал и нах гина бу, гина бу вайна гуш бу уьш. Цо хьо чӀогӀа холчу хӀотто, цо дуьххьара ахь шега хӀума алий хьоьга хьа олу. Шен бала, хӀокхахь иза, важа дога хӀара дан деза, и дан деза, ахча ца тоьуш бохуш, цо дукха хӀума дуьйцу. Цундела Дала боху: «ويكتمون», лечкъа до цара, къайла хьо цара. «ما آتاهم الله من فضله», АллахӀ Дала шен комаьршаллица шайна делларг дуй, лечкъа до цо. Шен и долу даьхни дац моттуьйтуш, хьуна къе къамел до цо, миска къамел до цо, пекъаре къамел до цо. Амма и шайга хӀун ю писал ю? И цхьа маьӀна ду. ШолгӀа маьӀна цу чу догӀу боху Ӏеламчу наха. Ӏилма лечкъа дар. Хьуна Дала Ӏилма делла шен комаьршаллица. Амма ахь и ца дуьйцу, я вохкавелла, я кхеравелла, я мало еш, я бала боцуш. Ӏамадина кхидӀа чохь Ӏаш ву, зуда ялийна бераш хуьлу, бежана санна Ӏаш ву. Аьлча хьан Ӏамийна долу Ӏилма, шераш дойуш, жималла йойуш, къахьоьгуш, ай Ӏамийна долу Ӏилма, хӀарра аьлла дӀадеша жайна хаьа хьуна, Къуръан девзина, хьадис девзина, дуккха хӀума хаьа хьуна, амма дуьйцуш вац хьо. Хьайн чу хиъна Ӏаш ву-кх хьо, хьайн бераш ловзош. «تكتم ما علمك الله». АллахӀ Дала хьайна Ӏамийнарг лечкъош ву. ХӀо аятан чу ву боху Ӏеламчу наха. Цундела царна хӀун хир долуш ду? Даьхни шайн къуьйлуш болу нах, Ӏилма шайн къуьйлуш болу нах, сагӀа ца луш болу нах, Ӏилма шайн дӀа ца дуьйцуш болу нах, царна хӀун хир долуш ду боху Дала? «وأعتدنا», ша дош ма ло боху Дала. Ша дош ма делла. «وأعتدنا», ша дош ма делла, чӀагӀо ма йина, «للكافرين عذابا مهينا». Керста нахана сийсаз беш Ӏазаб хилар. Аьлчи, нагахь санна АллахӀ Дала хьайна делла долу даьхни тӀера цуьнан хьакъ ахь дӀа ца лахь, закат, сагӀа, къечун, мискачун, гергарчун ахь гӀо ца дахь лулахочун, доьшуш волчун, АллахӀан некъа тӀехь къахьоьгуш волчун, эцу кепара АллахӀ Дала шен комаьршаллица хьайна делла долу Ӏилма ахь дӀа ца дийцахь, ша хьуна жоьжахати чохь Ӏазаб лур ду боху, лазош волуш долу, сийсаз веш долу. Хьуна и марха дер ду, хьо вуьсур вац цунна иштта Ӏад боху. Ахь Ӏилма Ӏамийнехь, хьан и дӀадийца дезар ду хьуна. Ахь и дӀа ца дуьйций, хьуна Ӏазаб хир ду хьуна. ДӀадуьйций, ялсаманехь лакхара даржехь хир ву хьо, пайхамаршна версехь хир ву хьо. И хӀума хаа деза. «والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس». ХӀара хӀинца шолгӀа тайпа ду. Дуьххьарлера тайпа, писаллина, хӀумма ца луш къуьйлуш ву иза. Цхьа хӀума яла ца лаьа, ша лахь куьг дегош ло цо. ГӀыррунехь куьг дегош. И ша тӀаьххьарлера долуш санна. ШолгӀаниг ву. ШолгӀа тайпа ду хӀара. «والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس». ТӀаккха кхин тайпа ду, нафакъа ло цо, нахана гӀо до цо, закат ло цо, сагӀа ло цо, къечун, мискачун, Делан некъа тӀехь къахьоьгучун, тӀаккха Ӏилма Ӏамочун, доццехь гӀо до цо, амма رئاء الناس. Рияан, наха ша комаьрша ву алийта, тӀаккха дика стаг ву алийта, хьаставайта, Делан дуьхьа дац иза. Иза а Дала къобалдеш дац, цунна а Дала Ӏазаб лур долуш ду. ТӀаккха боху Дала: «ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر». Цул совнаха теша а ца тешаш уьш я АллахӀах, я эхартах. ХӀунда аьлча эхартах и стаг тешаш валахьара АллахӀах тешна, Цо шен кара деана долу рицкъа, шегахь долуш долу Ӏилма, Дала бохучу кепара дӀадуьйцур ма дара, Делан дуьхьа, Делегара шена ял езаш. ولا يخافون لومة لائم, шена хиндолчу кхин хӀуманна бала боцуш. والله يعصمك من الناس, ма боху иза Дала, АллахӀа ларвеш ма ву хьо нахах, аьлча тӀаккха хӀун дан деза? Я АллахӀ, ахь сайна Ӏамийна долу Ӏилма, ахь сайна делла долу рицкъа, хьан дуьхьа, хьан некъахь ас дӀахьажадо хьуна, со хьуна тӀе а тевжина хьуна, ахьа со ларвелахь эцу нахах. ХӀунда аьлча Дала кхечу хьадисал къудсехь муха боху: يا ابن آدم، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم اجتمعوا في صعيد واحد أن يضروك لا يضروك إلا ما قد كتب الله لك. ХӀай Адам кӀант, нагахь санна шу ша долу адам, Адаман тӀера схьа, Ӏалайхиссалам, тӀаьххьалера адаман тӀе кхаччалц, массо а адам, ша долу джинаш а, ша долу адамаш цхьана метте дӀа а хӀиттина, цхьана майдане дӀа а хӀиттина, хьуна зен дан уьш хӀиттача, хьенехана зен дийр ду вай аьлла, церан массеран барт хилла, хьуна зен дан уьш хӀиттича, ша азаллехь хьуна яздинчулли бен цаьрга зен далур ма дац. ХӀунда? Ша долу зен хьаьнгахь ду? АллахӀехь ду. Ша болу пайда хьаьнгахь бу? АллахӀехь бу. АллахӀехь делларг бен цхьаьнгахь дуй? Дац. Хьоьга хьайгахь шаьш хилла хӀумма дуй? Дац. Хьоьгахь болу ницкъ, бахам, Ӏилма, гӀора хьаьнгара ду? АллахӀегара ду. ТӀаккха цунна муьтӀахь ду иза. Хьоьгахь мел дерг АллахӀан муьтӀахь ду. АллахӀана ца лиъча, хьан ницкъо цхьа хӀума а дийр дац, хьан куьйго, кого, хьан маро, хьан батто, хьан бӀаьрго. АллахӀана лиъча бен хьан меро я са доӀур дац, АллахӀана лиъча бен хьан бӀаьрг хьожур бац, АллахӀана лиъча бен хьан леррина хезар дац, АллахӀана лиъча бен ахь ког я куьг баккхур бац, я дог тохалур дац. ТӀаккха цо хӀун гойту? Хьуна зен дан цхьаъ виъча, Далла лаахь бен цара хьуна зен дийр дац. Уьш ша берриге дукха бу, амма уьш ша берриге АллахӀан карахь бу. Уьш ша берриге дукха бу, цаьргахь ницкъ боккха бу, амма цаьргахь болу ша болу ницкъ АллахӀехь бу. АллахӀа белларг бен бац, цхьаъ. ШозлагӀа, АллахӀан ницкъан тӀехула бу церан ницкъ. АллахӀан ницкъ церан ницкъан тӀехула бу. АллахӀан ницкъ церан ницкъан тӀехула бу. Церан ницкъ АллахӀан ницкъалла бухахь бу. Цу кепара тӀаккха хӀун гойту? АллахӀан ницкъо дайтинарг бен дийр дац цара. Аьлча, АллахӀан ницкъ буй, цо эшор бу уьш. Цу кепара цо хӀун гойту хьуна аьлча, Делан дош дӀадийца, дӀадовзийта. Кхера АллахӀах, теша эхартах. Цундела Дала боху, и рияан, моттагӀараллин, дика стаг ву алийта, комаьрша ву алийта, я Ӏелам стаг ву алийта, хӀума лелош болу нах, царна эхартан Ӏазаб хир ду. ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. ШайтӀа шен доттагӀа волуш волу стаг, адам, Делан ма гӀо доттагӀа ву цуьнан, боху Дала. ХӀунда аьлча шайтӀо стаг гуттаренна, даиманна, абди-абдаллалц цкъа чекхъер йоцуш йолу жоьжахати хир йолуш ю цо. Цундела писалла а лелош, рияан Ӏамалш еш, бакъдерг дӀа а ца дуьйцуш, АллахӀах ца тешаш, эхартах ца тешаш волу стаг, иза шайтӀан доттагӀа ву, ма вон доттагӀа ву цуьнан, боху Дала. ХӀунда аьлча хьан доттагӀа дуьнен чохь муьлхха хила везаш ву, хьо ялсамане текхош верг, хьо ялсамане вуьгуш верг, хьо галваьлча хьо нисвеш верг, хьо нисвелча чӀагӀвеш верг, хьайн нийсонан тӀехь хьо гал ца валуьйтуш верг, хьоьгара даьлла гӀалат хьадуьйцуш верг, и ву дика доттагӀа. Амма иблис вон доттагӀа ву. Иблис ша жоьжахати доьдуш ду, амма камел йолуш алсам шеца адамаш дика гӀерташ къахьоьгуш ду иза. Цундела иблисо хьуна даиман гӀониг бен хьоьхур дац. Алсама хьуна Ӏазаб хин долу хӀума дуьйцур ду цо. Стаг керста хилчи ца вуьту цо. Иблисо стаг керста хилчи ца вуьту. ХӀунда аьлча и керста хилча жоьжахати чу гӀур волуш вуй, амма жоьжахати чохь тӀегӀанчаш ма яц, ворхӀ тӀегӀан тӀехь ю иза. Цо хӀун гойту? ХӀара иштта Ӏазаб ду, хӀара иштта ду, хӀара кхул лакхара, хӀара кхул лакхара, хӀара кхул лакхара. Амма иблисина лаьа хьуна уггар лакхара доккха Ӏазаб хила. Хьуна Ӏазаб хилчи ца тоьу иза. Уггар лакхара Ӏазаб хила лаьа хьуна. Лаьа цунна. Цундела хьо, и адам керста хилчи ца Ӏай. Эцу керстаналле тӀехь боьха кхин къинош летадойтуш. Кхин, кхин. Цуьнан и Ӏалашо ю. Цундела иза гӀо доттагӀа ву, боху Дала. ТӀаккха дика доттагӀа муха хуьлу? Вай хӀинца ма-аллара, хьуна цо يأمرون الناس بالمعروف وينهون عن المنكر. Ийман диллина болу нах муха бу, вовшийн диканиг де олу, вониг ма де олу. Иза дика доттагӀа ву. Уггар дика доттагӀа, хьо галваьллехь нисво цо, нисхӀиттахь. Кханенга дӀа а ца тотту цо, ламенга дӀа а ца тотту цо, хӀунда аьлча хьо волу там хӀиттахь хьо нисво цо. ХӀан, иштта ала мегар дац хьуна. ХӀан, иштта дан мегар дац хьуна. Хьо нисво, ахьа нисво, вовшийн тӀе а лоцуш. جزاك الله خيرا, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла сан нисварна аьлла. Хийла Ӏеламстаг хир ву, и галваьлла. Я олучу дашна тӀехь цо синтем ца беш. И цунна хууш ду, и Ӏеламстаг ву аьлла Ӏад ма вита. Галваьлли, бадаг аьлча, нахана юкъахь юьхь ма яккха, юьстахваккхий ахьа метта, иштта хьал эрина, иштта дац хьуна. Я иштта дуй те аьлла, цуьнца гӀиллакхехь, гӀуллакхехь вистхила. Амма цуьнгара даьлла долу гӀалат цуьнга дӀа ала муьлххачу хьолехь. ГӀалат дӀа ала цуьнга, ма дита. Ма дита. ХӀунда аьлча хьо дика доттагӀа хила везаш ву цунна. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر. Ткъа хӀун хуьлу царна, боху Дала? Ткъа хӀун хуьлу царна? Ийман диллича АллахӀца, эхарт дийнахь, царна хӀун зе хуьлуш ду, боху АллахӀа, цецваьлча санна? Шуна хӀун хуьлу и хӀара дика дича, боху Дала? Ша цхьаъ вен ве алан бен кхин хӀун боху ша шуьга? Эхарт дийнахь кечам бе алан бен кхин хӀун боху ша шуьга? وأنفقوا مما رزقهم الله. ТӀаккха цул совнаха кхин хӀун ду хьуна? Ша шайна делла долу рицкъах сагӀа делча, хӀун зе хуьлуш ду шуна? Ахьа нагахь санна цхьа сом лахьа, ша 300 соме алсам ваккха боху хьо. Цхьа сом делча, 300 соме, 700 соме алсам ваккха боху Дала хьо. 700 соме алсам ваккха хьо. Я кхин дукха хьан нийят хьаьжжина. Хьуна хӀун хуьлуш ду ша цхьаъ вича, эхартахь тешча, ша хьуна делла долчу рицкъах ахь сагӀа делча, хьуна хӀун зе хуьлу, боху Дала. وكان الله بهم عليما. Ва ма ву АллахӀ хууш, цара мел лелош дерг. Шу мел теша, мел ца теша, шен дуьхьа дахь а, ца дахь а, ша долу ша хууш ма ду. Аша лелош долу рияъ а хаьа, аша лелош йолу писалла а хаьа, шу комаьршалла а евза, шу дикалла а евза. Вовшашка лечкъалур ду шуьга, вовшашна дела а доьлуш Ӏийр ду шу. Амма шена ша дерриге гуш ма ду аша лелош дерг, боху Дала. Ма хила иштта, цундела шуна хӀун хуьлу шена муьтӀахь хилча, боху Дала. إن الله لا يظلم مثقال ذرة. Баккъалла а АллахӀ ва ма вац зулам деш шен лайшна мискъал зарратал. Ахьа динарг мел жима хӀума делахь а, ахьа динарг Дала хьадохьур долуш ду. Дика а, вон а. Лукъман пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха боху, Лукъман муха боху, Ӏалайхиссалам, шен кӀанте: يا بني إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله. ХӀай шен кӀант, боху Лукъмана шен кӀанте, сурат Лукъман чохь. Нагахь санна ахь мискъал зарратал цхьа дика динехь, и дика хуьлийла хьан юханехь дайна, цхьана эрна арахь, я стигала цхьана хьала дӀадахана, я латтана тӀехь цхьана кхоьссина дисина, يأت بها الله. АллахӀ вогӀур ма ву и хьан дохьуш. ХӀоккхахь долу хӀара мискъал зарратал долу хӀара цхьа дика дара хьуна хьан догахь, Ӏуьллуш. ХӀара меттахь охьадиллина долу хӀара карийна хьуна. Хьан цхьаллиг цхьа дика довр долуш дац хьуна. إن الله لطيف خبير. Эцу кепара вон ду иштта хьан дохьур долуш. Вон ду иштта хьан дохьур долуш, я вон дац хьан довр долуш. Ша долу хӀума нахала дер долуш ду эхарт дийнахь. Тоба дина долу къинош доцурш. Тоба дина долу къинош доцурш. Я Дала хьоьх къинхетам бина, хьан къинош, хьан гӀалаташ къайла ца дахахь. Масала, вогӀур волуш ву эхарт дийнахь цхьаъ. Дала цуьнга эр ду: «Ахь и динера?» «Динера», эр ду. «Важа дира ахь?» «Дира». «Дора делира хьоьга?» «Делира». «ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ», бохуш, къера хир ву иза. Дуккха а къинош Дала хьан дагардийр ду цуьнан. Вукхунна дагадогӀур ду боху: «Со-м хӀаллакьхилла дӀавели, хӀинца-м жоьжахати чу кхуьуш ву со, хӀоккхул сан да ша дерриге гучудели». Нахана гуш ву боху, эцу стаге хоттуш болу барт нахана гуш бу боху, амма нахана хезаш дац боху Дала цуьнга до къамел, цо ло жоьпаш. Гуш ду, хезаш дац. Дала нахана ца хозуьйту. Дала эр ду боху: «Эцу хьан ша долу къин ша гечдина хьуна», аьлла. ТӀаккха и меттахь хазахетта, хӀара ша дакъаза ваьлла жоьжахати чу воьдуш ву бохуш волу, и меттахь хазахетта, иза сужуде гӀур ву боху. нахана хетийтар, тӀаккха нахана хетар ду боху. Хьажахь, дика Ӏамалш хилла цу стеган, хӀинца цу тӀехула де сужуде вахана, баккъал ма дика стаг ву иза, кӀелхьарвела хьуна и аьлла, нахана хетар ду аьлча, Дала цуьнан къинош шадерриге шаьш шена юкъахь дитина, нахала ца деха цуьнан уьш. ХӀунда аьлча Далла гуттар а чӀогӀа дезаш дерг хӀун ду? Къера хилар шен балхана. Аьлча ахьа олу: «Я АллахӀ, хӀара даьлла соьгара, хӀара сан гӀалат ду, хӀара сан къа ду, делахь ахь суна гечде». Аьлча хьайн балхана нагахь санна хьо къера вуй, хьайн Ӏасаллина хьо къера вуй, Далла дезаш дерг и ду. Далла Ӏеса а волуш, амма шен Ӏасаллица къера хилар, шен Ӏасалла ю аьлларг и дукха ма веза, дика Ӏамалш еш волуш, амма ша деш дерш цхьа даккхий хӀумаш ду бохучул а. Я Далла дукха ма веза тахӀажжуд ламаз ца динарг, амма тахӀажжуд ламаз дина, юханехь ша цхьана хӀуманах кӀелхьарваьлча санна, айа а велла, нахана хьалха цхьа кураллаш еш лелаш волчул а. ХӀунда аьлча ахь Ӏибадат дина, АллахӀана дина, хьо кхин гӀийла хила. Кхин гӀийла хила. «إن الله لا يظلم مثقال ذرة». Баккъалла АллахӀ ва ма вац зулам деш лайна мискъал зарратал а. «وإن تك حسنة يضاعفها». Амма нагахь санна ахь цхьа дика динехь, ша и кхин алсам доккхур ду хьан. Иттанне, 70-нне, я кхин инзаре ду кху бӀаьнаш эзаршкахь. Хьан нийяте хьаьжжина. «ويؤت من لدنه أجرا عظيما». Иштта шегара йоккха ял лур ю ша хьуна боху. Мел ю ца дуьйцу Дала кхузахь. Амма йоккха лур ю, عظيما, йоккха ял хир ю иза. Йоккха ял хир ю иза. Эхарт дийнахь хуур ду хьуна. И шадерриге маца ду? Шадерриге маца ду? Ахь Делан дуьхьа дина иза. Хьан нийяте хьаьжжина и Ӏамал йоккха хир ю. Аьлча алсам ер ю. Динарг жима хӀума бен дацахь. Дала тӀаккха кхидӀа боху элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد». ТӀаккха хӀинца муха хета хьуна, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? ХӀора уммат далийча, шен теш волуш: «وجئنا بك على هؤلاء شهيدا». Ткъа хьо валийча хьайн умматца. ХӀора пайхамар вогӀур волуш ву шен уммат далош. ХӀора пайхамар вогӀур волуш ву эхарт дийнахь шен уммат далош. Пайхамар вогӀур ву цхьаверг, шена тӀехӀоьттина цхьа а воцуш шен умматах. Аьлча цхьаммо ийман ца диллина. Цхьаъ вогӀур ву цхьаъ волуш тӀехӀоьттина. Шиъ верг вогӀур ву боху, кхоъ верг вогӀур ву боху, пхиъ верг, 10 верг. ТӀаккха даккхий умматаш дерг вогӀур ву, а уггар доккха уммат дерг вай элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма хӀора пайхамаре хоттур болуш барт бу: «هل بلغت؟» Ахь дӀакхайкхийрий? ДӀадовзийтирий? Нухьин тӀера дуьйна цхьа. Нухье эр ду, Ӏалайхиссалам: «هل بلغت؟» Ахь дӀадовзийтирий? Цо эр ду: «ДӀадовзийтира ша». Амма цуьнан къомо эр ду: «Бакъ дац тхан Дела, ца довзийтина, довзийтинехь оха ийман диллина хир дара», аьлла. ИбрахӀим пайхамаран, Ӏалайхиссалам, къомо и эр ду. Кхечу пайхамаршин къомаш, къаьмнаш и эр ду. Салих къамо, ЛутӀи къамо, ХӀуди къамо, Ӏалайхимуссалату вассалам. ТӀаккха Дала хьукам ма дай цигахь деш. Ӏийса пайхамаре эр ду, Ӏалайхиссалам, ахь дӀадовзийтирий? Цара шаьш довзийтира эр ду. Амма церан къаьмнаша: «Бакъ дац, тхуна тӀехь харцо кхуллуш бу и нах, пайхамарш», Ӏалайхимуссалату вассалам. «Бакъ дац, ца довзийтина шайна», эр ду цара. ТӀаккха Дала эр ду пайхамаршка, Ӏалайхимуссалату вассалам: «Тенгахь ду шу тешал, шу бух, шаьш дӀадийцира аьлла, шаьш шуьга делларг?» Цара эр ду: «Мухьаммади уммат ду», аьлла. ТӀаккха Мухьаммади уммато, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏалайхиссалату вассалам, тешал дийр ду: «ХӀай тхан Дела, Нухь пайхамара, Салихь пайхамара, ХӀуд пайхамара, ЛутӀ пайхамара, ИбрахӀим пайхамара, ИсмаӀил, Исхьакъ, Якъуб, Юсуфс, Ӏийсас, Мусас, ХӀарон, цара дӀадийцира хьуна, я тхан Дела, шайн къаьмнашна. Ткъа уьш мичахь бу, вай мичахь ду? Вай вовшийн гина а дац, цхьана хенахь хилла а дац. Шуна мичара хаьа?» — эр ду Дала. «Я Рабб, хӀай тхан Дела, хьан Къуръан чохь ду-кх иза?» Масала: «فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يعلموا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون», ма боху иза. Ткъа амма Ӏад, боху Дала, «استكبروا في الأرض بغير الحق», бакъо йоцуш куралла йира цара. Цара элира: «من أشد منا قوة؟» Вайл анди мила ву? ХӀунда аьлча уьш ша 750 дол лекха хилла уьш. Инзаре анди нах хилла бу уьш. 35 метр лекха хилла бу уьш. Шуьйралле анди хилла бу уьш. Цундела цара олуш хилла куралла йина. Тхоьл анди мила хир ву? Мила ву тхоьл онда бохуш, куралла йина, саца ца луш хилла уьш. ТӀаккха Дала боху: «أولم يعلموا», ткъа царна ца хаьара, «أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة». Уьш кхоьллинарг шайл онда вуй хӀунда ца хаьа царна? «وكانوا بآياتنا يجحدون». Цу кепара куралла йина, ша шайна даийтина долу аяташ цара хацдира. ХӀун хилла тӀаккха? «فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات». Ша царна мох баийтира, боху Дала. Шийла мох биъна царна. Шийла мох биъна царна. Деношкахь, буьйсанашкахь. Шийла мохо, дуьххьара и мох хьоькхуш, лоькхуш, и мох лекха олу вай. И мох лоькхуш, дегӀа тӀера цӀога дӀаяьккхина царна, цӀокарчаш. Юха даьӀахкаш тӀера жижиг дӀадаьккхина царна. Цу кепара тхоьл онда мила ву? Кху дуьнен чохь бохуш леллаш барий, туьппалгаш санна оьхкуш хилла. Вала да воцуш. Аьлча Дала и дийцарш хьадуьйцуш ду. Лут-пайхамаре къам Дала, Жабраил-малик даийтина, Ӏалайхиссалам, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀам тоьхна карчийна, хӀаллакдина. Дала и хӀаллакдар дуьйцу. Эцу кепара кхин къаьмнаш хӀаллакдар дуьйцу. Цу кепара тешар дийр ду Мухьаммадан уммато, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къуръан чуьра хаьара-кх тхуна. Къуръан бакъ ма дайца. Къуръан АллахӀан дош ма дайца. «ومن أصدق من الله حديثا». АллахӀан дашалла а бакъ дош муьлха ду? «ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين». И жайна, и Къуръан дан ма ду шена цохь цхьа а шеко йоцуш, кхоьруш болчу нахана нийсо йолуш. Аьлча, Къуръан чуьра хаьа тхуна. Хьан бакъдолу къамел яра. Ахь тхуна хьадийцина, даийтина долчуьра хаьа тхуна, и умматаш эцу пайхамаршна хацлийний, хӀокху пайхамарша эцу шайн умматашна бакъдерг дӀадийциний, цигара хууш ду-кх тхуна, эр ду цара. Цигахь, масала, Нухь-пайхамар ма боху: «رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا». ХӀай сан Дела, ас сан къам кхайкхийра хьуна дийнахь а, буса а, ма боху цо. «فلم يزدهم دعائي إلا فرارا». Ткъа амма ас шаьш хьехаме мацаза мел кхойкху, уьш соьх дӀа ма ца бовда, дӀабе ма ца бовдара боху. «ثم إني دعوتهم جهارا», боху Нухьас, Ӏалайхиссалам. Юха ас уьш кхайкхийра, хӀай нах, хӀай бохуш, мохь бетташ. «ثم أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا». Юха хӀоранга шега-шега бохуш кхайкхийра ша. «فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Ша цаьрга элира, Делегара шайна гечдар деха, тоба де, ийман дилла, иза тоба тӀелоцуш къинхетаме гечдеш ву шуна аьлла. Ша царна и хьехам Дала Къуръан чу хьабуьйцуш ма байца, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, бо хьехам, вукхара тӀаккха и тӀе ца лацара, тӀаккха кхидӀа муха боху? Ну, Дала боху: «إنه لن يؤمن». Кхин цхьаллиг цхьамма ийман дуьллур долуш дац цунна хьан уммат чуьра. ТӀаккха Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха боху: «رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا». ХӀай сан Дела, цхьаллиг цхьаъ ма вита ахьа хӀусамаш чуьра хӀаллаквиний бен. «إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا». Амма нагахь санна ахьа уьш Ӏадбитахь, кхидӀа дуьнен чу ваьлла верг, ваьнна верг, ша верг боьха керста бен вац хьуна, боху цо. Аьлча вайн Къуръан чуьра хууш ду, сурат Нухь чуьра, кхечу сураташ чуьра, эцу пайхамарша Дала шайна тӀедиллинарг дӀадийциний. Цундела вайн и сураташ тахана санна, хӀинца тахана хьуна и Ӏилма хаьий? Хьо лечу хенахь, таханлерчу дийнахь болуш болу кхетам болуш, таханлерчу дийнахь хууш дерг хууш долуш лийр волуш ву, кхана эхарт дийнахь хьалагӀоттучу хенахь, хӀинца хьо муха ву? Хьайна хууш дерг. И хьайна хууш дерг хууш долуш хьалагӀоттур волуш ву хьо. ХӀинца хьайна хууш дерг дицделла хьалагӀоттур волуш вац хьо. Таханлерчу дийнахь хьан коьрта чохь дерг дуй, и хьан коьрта чохь дерг коьрта чохь долуш хьалагӀоттур волуш ву хьо эхарт дийнахь. Хьайн амалций, хьайн боларций, хьайн веларций, цхьаллиг цхьана кепара хийцавелла хир волуш вац хьо. Амма лекхий хир ву хьо дегӀан. Юьхь-сипатехь кхин хаза а хир ву хьо, амма хьо хӀинца хьо гича, хьо вевзачарна хьо муха вевза? Эцу кепара вевзаш хир ву хьо, хӀинца санна велалуш, Шадолу амал массо а хӀума хӀинццалц хир ю-кх. ГӀо хӀумаш дӀадаьхна хир ду хьоьгара. Масала, цхьа тӀех оьгӀаз оьхуш, яппарш кхуьйсуш, дика бааме ву хьо, масала. И хӀумаш дӀадаьхна хир ду хьоьгара. ХӀунда аьлча цигахь дика баамаш хир бац, оьгӀазло. КхидӀа йолу хьан ша йолу амал хир йолуш ю хьо. ДӀахьажар, схьахьажар, вахар, вар, болар, ког баккхар. Цу кепара вай и Мухьаммад уммата, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешал дина, и пайхамарша бакъбийр бу, и умматаш церан харцдер ду. Цу кепара уьш жоьжахати чу гӀур болуш бу. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول. Амма цу дийнахьа керстанал динарш, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха Ӏеса хилла болу, لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. Царна луур ма ду эхарт дийнахь и латта шайна тӀехула дӀашардала. Аьлча хӀинца, стаг вала а велла, цхьа елла хӀума дӀа а йоьллина, латта дӀа а шардой, чекх ца доккху цуьнан стаг. И, масала, стаг ле, стаг лаьттах дӀа а волий, дӀадерзадоккху цуьнан стаг, хьо дӀавеле аьлла. Иштта шаьш бала а белла, шайца долу хӀума дӀадерза луур ду царна. И дӀадерзо долуш ма дац. Ӏазаб хир долуш ду, гуттаренна даиман, абади абадаллалц, цӀа дӀа а ца долуш. Амма царна луур ду, шаьш хӀинца дала а делла, бахка а белла, Ӏазаб ца хуьлуша, дӀадерза луур ду царна. ГӀуккха, ялсамане дан гӀуккха хуьлуш дац тхан, жоьжахати дерзийна ду тхо, цундела тхуна дала лаьа аьлла, эс тӀебоьр бу уьш. Амма гӀуккха хир долуш дац. ولا يكتمون الله حديثا. АллахӀа боху, ша цхьаллиг цхьа хилла долу хӀума дуй, и къайладолуьйтур долуш ма дац ша. Амма тоба дина долу къинош, ас хӀинца ма-аллара, Дала шен къинхетамаца шена луучуьнан къайладохур ду. Амма тоба ца дина долу къинош дуй, къаьсттина доккха ширк, доккха керстанал, уьш хьан ша дерриге гучудевр долуш ду. И нах сийсаз хир болуш бу. АллахӀ Дала лардойла вай цу сийсазаллах, АллахӀ Дала бусалба долуш бен кху дуьнен чуьра дӀадахар ма лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.